Mo teni a anonse ke le minister pe relans kanpagn To roul mal, move dimal. E li tom bien parski nou bizin kapav rapel bann izaze de larout ki lalwa bien sever, lamann inn ogmante. Bon, zot kone ki lapolis li deza mobilize, hein, depi le 8 desam 2018 ziska le 7 desam, ziska le 7 zanvie 2019, lapolis pou res mobilize. Alor, bann polisie ki normalman angaze dan bann travo administratif dan biro, alor, enn bon parti ladan, nou finn atas zot avek bann stasion, hein, bann pos de polis. Alor, tou sesi pou fer enn visible presence lor larout, hein. Alor, stratezi de lapolis, se enn sector-based policing concept, setadir ena trwa nivo de deplwaman. Premie nivo, se le pos de polis li mem, se station manager, li bizin optimiz so resours pou li fer bann operasion, e pou ki li met pli boukou polisie lor larout, pou fer enn as deterrence. Ok, nivo 2, la, se bann police division, touzour zot gagn sipor bann inite kouma ERS, kouma, pardon, hein, DTP, kouma CID, mem le traffic branch, zot ena bann targeted operations. Li pa neseserman traffic operations, pou sible bann ki pa respekte lalwa di trafik routie, me nou pou ena speed check parmi, nou ena bann preventive patrol, kot ena bann rezion, dan bann commercial areas, kot ena boukou aktivite komersial, alor pou ena le CID pou met enn prezans. Sa se bann operasion. E nivo 3, set fwa si, se le force level, kot bann divizion pou gagn sipor de SSU, SMF, pardon, l'ADSU, se CID, mem Coast Guard, helicopter section, nou gagn polis de lanvironnman, pou fer bann baraz routie, hein, ki pe fer, e pe fer lanwit, pe fer inpe partou. Mintnan, di kote di traffic branch, nou konserne esansielman par laplikasion di Road Traffic Act. E nou ena plizier operasion ki nou pe fer, nou pe fer bann kontrol de vites pandan lazourne. Nou fer alkotest overnight, le matin, apre minwi, avan minwi, nou finn pran bann efektif ki dan biro, nou finn form bann lekip kot nou pe anvway zot pou fer bann lekip pou fer alkotest adisionel. Donk, nou pou sible osi bann road safety related offences. E alor, an se ki sazi bann loperasion ki nou fer, nou pe adopte lapolitik de zero tolerans. Ke se swa lalkol, ke se swa leksi de vites, ke se swa le road safety related offences. Bon, ok, me sinon, kouma Misie Nathoo inn dir, konsey de lapolis, nou kone dan sa period la, mo fek dir, de koz prinsipal aksidan, se lalkol e lavites. Alor, nou fer enn lapel avek tou bann kondikter, mem bann lezot izaze de larout. Kan nou koz lalkol, nou pa selman bizin limit nou lor bann sofer, bann dimoun ki, bann motosiklis. Ena bann pieton osi ki zot konsom lalkol, apre zot marse lor larout, zot perdi kontrol e zot al fer aksidan. Alor, nou dir, nou kone dan sa period festiv la, pou ena konsomasion lalkol, pou ena bann fet, et cetera. Pou bann ki kondir, nou pe fer enn apel avek zot, pa pran levolan, fer bann lezot laranzman transpor. Ok? Di kote de vites, fode pa ki roul a bann vites eksesiv, hein, depas bann limit de vites. Nou bizin responsab, nou bizin montre nou disipline e responsab. E se pa par nou linpridans ou nou neglizans ki nou pou amenn soufrans dan bann fami, anver lezot. Mersi. Mersi. Si zot ena kik kestion.